Gigutom na ka. Wala pa may pagkaon unya pa sa udto. Walay bukog imo na ba ikaw bukog ganin gabi. Ha? Unsay mo gusto? Gadiol-diol na po na imong ikot. Nga naman na. Nga naman. Ha? Gitugnaw ka? Ha? Gigutom o gitugnaw? Unsa man imong gusto? Ha? Ha? Lingkod ragod ka? Maglingkod lugar, maglingkod ba? Maglingkod, dili sige magkiat kay alingasa kayo. Unsa man imong gusto? Ha? Unsa man imong gusto? Gusto ka mo kaon? Gusto ka mo kaog pan? Gusto ka mo kaon og pan? Ha? Ha? Gusto day ka mo kaon og pan? Magpuyo kay para ka nang kuan. Di sige mag-awhag kay kapoy. Kapoy paminaw sa tingog. Agkabuslot na akong dalunggan kadugayan. Magpuyo ka ha. Tagaan bitaw kag pagkaon niya. Inana unta ka permi. Magkihay-kiway ra imong ikog. Kiway-kiwayon. Tuuyan nimo no. Tugno kay dapita. Wa kay habol. Kaluoy. Kaluoy. Aga. Dila mo adto na ko ha. Adto na ko. Aguban ka? Ha? Maguban ikaw? Diha ra ka? Diha ra ka? Ha? Diha ra ikaw? Adto na ko. Bye-bye. Diha ra lagi ka. Dili lagi ka pwede mag-uban.